suṇīti sunihito ādevatu. Karaṇīyesu hetaṃ dānāya kaccapi, ajjhagā nāma hetaṃ aturāma anonīti, kālilāhāni lokuññāni, yo iddhi anukāriko, yesā devāmanussānaṃ sabbakammānato iddhi, yaṃ yaṃ devā nivāsenti, sabbametena labhati. Supaṇṇatā sukārakā susaṇṭhānakarūpatā, ādhipaccaṃ parivāro sabbametena labhati. Ādesaraññaṃ issarīyaṃ cakkavatti sugaṃ piyaṃ, devarājam eketesu sabbametena labhati. Mānusikā ca sampatti devaloke ca yāti, yā ca nibbānasampatti sabbametena labhati. Mettā sammānamāgamma yoniso cetayuñjato, vicāvimutti vājībhāvo sabbametena labhati. Paṭisaṅkhītā vimokkha ca yā ca sāvakapāramī, paccekapoṭṭhibhujagguṇī sabbametena labhati. Evaṃ mahaddhikā esā yā idaṃ puññasampadā, tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitā katapuññatanti. หน้า 34 Ime bhikkhave dhammā parajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabba. ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมทั้งสี่ประการนี้ บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆ Katametassa สิบประการไฉนบ้าง Dvevaññāpi ajjhuppagatoti. Pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆ ว่า บัดนี้เรามีเพศต่างจากคฤหัสถ์แล้ว อาการกิริยาใดๆ ของสมณะ เราต้องทำตามการกิริยานั้นๆ Pārāpaṭipannā me jīvikāti. Pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆ ว่า ความเลี้ยงชีวิตของเราเนื่องด้วยผู้อื่น เราควรทำตัวให้เขาเลี้ยงง่าย Añño me aggaho karaṇīyoti. Pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆ ว่า อาการกายวาจาใจที่เราจะต้องทำให้ดีขึ้นไปกว่านี้ยังมีอยู่อีก มิใช่เพียงเท่านี้ Yañci dukkho me atthā sīlato na upavasatīti. Pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆ ว่า ตัวของเราเอง ที่มีตัวเราเองโดยศีลได้หรือไม่ Kacci nu kho maṃ anuviññā viññū sabrahmacārī sīlato na upavasatīti. Pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆ ว่า สัพพจารีผู้รู้ใคร่ครวญแล้ว หลีกเลี่ยงเราโดยศีลได้หรือไม่ Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvo hoti. Pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆ ว่า เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งนั้น Kammassakā Kammapāko hi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo. Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmīti pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆ ว่า เรามีกรรมเป็นของตัว เป็นผู้รับผลของกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งพาอาศัย เราทำดีจะได้ดี ทำชั่วจะได้ชั่ว เราจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น Katambhūtassa me rattindivaṃ veṭhiparantīti pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆ ว่า วันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เราทำอะไร Kacci no bhohaṃ suññā kāle abhiramāmīti pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆ ว่า เรายินดีในที่สงัดหรือไม่ Atthi no kho me uttare manussādhammā paramariyāñāṇadassanaviseso adhigato, sohaṃ pacchime kāle sabrahmacārihi buddho nāmaṃ uddavissāmīti pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆ ว่า คุณวิเศษของเรามีอยู่หรือไม่ aññesu aggibbaṃ pāpetha vomataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ nassantussābalāyeva yathā jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā